Boha kabarmu? Hata ni natuatua na gabe songon singot-singot manang tudos-tudosan di hita na mandokkon, ampal tu julu, ampal tu jae, songon hortuk ni aili. Diboto hamu do lapatan ni? Ai hortuk pe ra so diboto hamu aha lapatan ni ate. Ai pe ndang huboto do ba, alani do so sungkun tu hamu. Alusi hamu di kolom komentar. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, di hamu sude na mardongan tubu, marhahamaranggi, dohot na marhulahula boru, unang marnehetnehet songon api di sobuon. Diboto hamu do lapatan ni? Ai pe na so huboto do umbahen na husungkun tu hamu. Baen hamu di komentar da. Adong do muse hata tudos-tudosan na mandokkon, lemes di luar, mararumas di bagasan. Tontu hita sude nga taboto aha i, i ma ambasang. Lemes di luar, di bagasan mararumas, marsabun. Alai diboto hamu do aha arti ni i manang lapatan ni i? Ndang diboto hamu. Ai pe ndang huboto. Santabi tu angka sitigor roha ate. Ai ndang huboto aha lapatan ni i. Baen hamu tu kolom komentar. Jala tu ise do boi pakeon hata tudos-tudosan on? Baen hamu ma jo di kolom komentar tong da. Asa rap basiajar hita. Ndang i na roham? Da. Hamuna, tarlumobi tu hamuna manonton video on. Adong do hata ni natuatua tarsongon na gabe singot-singot di hita saluhutna. Na mandok, marsibu ma songon unte, martangga songon balatuk. Diboto hamu arti ni i? Jadi unang pamalomalomon hamu. Ai pe na so huboto do, makana husungkun tu hamu. Alusi di kolom komentar.